Phuloni constituency keparlo Loringthepi Borsing Ronghang arong amekar Joysing Ronghang inut arta kejumhek a-oso aphan chelangremdet. Kedamtang niphai sirkep arni Phuloni constituency keparlo Loringthepi Borsing Ronghang arong amekar Joysing Ronghang inut arta kejumhek a-oso aphan chelangremdet. Non amat birta kelongpon atengke Joysing Ronghang arta ningkan 73 abangphu arta kejumhek arta 13 a-oso aphan chelangremdet pu abirta longsi raikom saikhi atum jasemet ahem pen Howraghat Police Station an pon pen non puthot Diphu Police Station an karju katarlip mate investigation ji aphan pura Diphu Police Station an pontanglo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. কি নাম খুৰা আপোনাৰ? কি নাম? আমাৰ জয়সিং ৰংহাং। ছোৱালীজনী কেতিয়াৰ পৰা আপোনাৰ ঘৰত আছিলে? ছোৱালীজনী কেতিয়াৰ পৰা আপোনাৰ ঘৰত আছিলে? 6 বছৰমান হৈছিল নেকি। ছোৱালীজনীৰ বয়স কিমান? কিমান বয়স ছোৱালীজনীৰ? বয়স কিমান? খুৰা, বয়স কিমান? আপোনাৰ বয়স কিমান, খুৰা? আপোনাৰ বয়স কিমান? আমাৰ হেৰি হৈছে। হা? 73। 73। অ, হস্পিটেলত কোনে কোনে নিছিলে ছোৱালীজনীক? কোনে কোনে নিছিলে? Diphu town arlo ward lakha 13 lapen ward lakha 6 arlo kacheleng atovar kesung aputhak rat thurpak pen ning kangsamse chepaklangpon. Laso along APHLC abitung lapen Lumbajong abarim MAC candidate APHLC pen akehai Rajen Timung pen tame hadak akesung aputhak lamthe chepaklangdun. Lasonsi non kacharibom BJP asorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 10 sose council kechari bonta non puta Karbi Anglong arlo kachingthur ke lapu-an vetlang ma. BJP asorkar atum mei meeting along kaningje ponver development mate Karbi Anglong arlo atok ano along chingthurpiklo pu lahenlo ma development puta karjupon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Non jasemet ilitum ladak Pirbi Market pen non ladak DAV School cheplalo, lapen lapu ahin an abangke lake ilitum Saint Mary School, Saint Mary School tame itum cheplalo. Lasi non kesung thektik angbong si do. Lapen ningkan isi hini chot kali laso atovar. Aningkan dopiklo ke-ot-e. Lapen lason thakthak si dopiklang Diphu rongsopi along. Na hello. Lasi pini ke nelitum kadokave labangso atovar selamvek nangji pusi nelitum akachiningri mate itum adabi ke lahelo. Tangte BJP, Karbi Anglong Autonomous Council kachari la BJP government atum along along mei meeting along sitame kaningje do latum Karbi Anglong ke chingthurpiklo pu alanglitum along along.